Per deos immortales, quid fecisti? Tu obter negligentiam tuam omnia familiae negotia pericitantur. Multi nostrum vitam amiserunt, res nostrae sunt in medio positae. Custodes publici oculos in nos coniciunt. Tu vero hic commode sedis et vinum bibis. Bibis? Immo vero ita te geris ac, si cuncta victa atque profligata sub pedibus tuis iacerent. Nolium, non, Brute. Tace! Nolo plura audire. Adhuc ne caesa inter familiares numerari cupis. Eamus. Salvete, Antony et Desponia. Expectate Elysium advenistis, commodo vos habetis. Cavise quidem quod adsumus. Dom Brutus, et haec domus nostra est. Sinite, familiares, vobis commendam Don Caesarem et Cassandram. Salvete. Salvete. Salvete omnes. Accedatis, Caesar et Antony, ad tablinum, quaedam tractare nos oportet. Quomodo res tibi succedunt, Desponia? Placetne tibi hoc in oppido habitare? Certe quidem, Elysium pulchrum est. Vespere in horto deambulari mihi periacundum est, quod saepe ago sola quidem. Nam paucas adhuc amicitias contraxi. Inter amicas brevi numerare. Vos huc arcessivi ob difficultates quibus obstringimur. Antonius diu familiariter utor et nobis suppetias veniet. Quid est hoc? Cur hoc modo, Don Brute, me a familia seponis? Quid tunc agam? Hoc est minoris momenti. Antonium difficultates, quae nunc sunt, tollere posse credo. Ei plura potestatis dabo, si mala solvet. Quid censis, Antoni? Puta actum, Don Brute. Mane. Mane palisperantem. Paucis te valo. Hoc oppidum meum est. Id ad me subripere non poteris. Modo unum attente. Caveto. Valete, Desponia et Antony. Cavebitis haec morari. Elysium enim est paradisus. Caesar Desponiam necavit. Quid dicis? Desponia vesperi in horto ambulare solebat. Occisa est postridie eius diei, cum vos visitavimus. Quibus indiciis Caesarem siccare putas? Eum mihi invidere scimus. Neminatus est. Fortasse non sui compos est. Antony? Locum oportet? Desponiam mortuam esse manu Caesaris scio. Quomodo hoc scis? Caesar agere me tulit, qua Dom Brutus eum sprevit. Ceterum Caesar mala indole est imbutus. Olim cum matrimonio coniuncta eram, menitum meum dole interfecisse. Poenam luere eum oportet. Clam iterum conveniemus. Caesar nonne hoc egit? Quare? Pars enim familiae est. Cur Desponiam interfectam voluisset? Penis se non esse videtur. Diu mecum amicitias coniunctus, sed proxime errare et discurrere videtur. Quid faciam? Familia est omnibus anteponenda. Consilium cepi. Scio quid agam oporteat. Brutus nobiscum cōnsentit. Caesares enim acta aegrē tulit. Scit quidem quid necesse sit, ut hic nefarius ā nōbīs āmoveātur. Caesare sublātō Desponia dēnique requiēscit. Vereor tamen ut familiārēs nova intelligant, fortasse Massarellī atque Catussō ā nōbīs dissentient. Quō tamen pactō Caesarem interficiam? Mūnus vērē arduum. Nam Caesar celtissimē agit, nē cum Brūtō quidem sōlus manet. Tū eum necāre nōn potest. Martis diēs est. Sciō, crās tibi dēbita solvam. Martis, inquam, diēs est. Hodiē dēbita mihi dabis. Benignus sīs, dōn Caesar, ergā mē, ut tū semper. Nimia benignitāte iam ūsa es, neque diūtius mihi exspectandum. Mēne calcidum iūdicās? Minimē quidem, dōn Caesar. Nisi abs tē dēbita accipiam, quid dē mē cēnsēbit dōn Brūtus? Certē habēbō. Mendax! Scortum! Nōlī mē vexāre diūtius! Sciō in mē cōnspīrātiōnem esse! Nē mihi fidem tribuere possum. Miserē mē miseram! Furcifer! Ille corycās! Cōgitō eum mortuum esse. Quidnam accidit? Vidēris admodum ānxiōs et animō turbātus. Sīs animō serēnō, dōn Caesar. Mihi cūrās et arūnās tuās nārrā. Sciō Brūtum Antōniumque cōnsilium contrā mē habēre. Cūr hoc cōgitās? Cōgitō Antōnium Desponiam interfēcisse, ut mihi nocēret. Antōnium eam nōn interfēcisse sciō. Quōmodo scīs? Quia ipse hoc fēcit. Caesaris rēgnum mihi ferē dēlāpsum vidētur. Quid agam? Istum exilium sequī nōlō. Cōgitā, inepta, ingeniō praeditī hominēs nova semper parant. Nōn longum tempus postulābit dōnec Antōnius novus Caesar fīat. Prīmō necesse est efficere ut dōn Brūtus nōbīs faveat. Casandīne hoc ēgit? Quārē? Pars enim familiae est. Cūr Disponiam interfectum voluisset? Penis se non esse videtur. Caesar insolite se gerit, quoniam eum non iam probas, at amissam potestatem recipere cupit. Diu mecum amicitia est coniunctus, sed proxime errare et discurrere videtur. Quid faciam? Sit tecum amicitia coniunctus, sed in primis familia est colenda. Capere Antonium possum, sed primo illud Scortillum offendam. Agendum nobis mox erit, esne parata? Putasne me esse ineptam? Hoc non primum ago. Cras Elysii reginae iterum imperabunt. Tu quoque, Cassandra, amor mi! What now, my love? Now that you've left me, how can I live, live through another day? Watching my dreams turn to ashes and my hopes turn into bits of clay. Quos omnis vires grandes? Maiores feminae sunt. Once I could feel, now I am numb. I've become unreal. I walk the night without a goal, stripped of my heart, my soul. What now, my love? Now that it's over, I feel the world, it's closing in on me. Here come the stars tumbling around me. There's the sky where that sea should be. What now? Action.